Programu yathu tufuna tuunikire lamulo limene maonikira kayendetsedwe ka chuma cha masiye. Pa Chingerezi amati Deceased Estate Wills, Inheritance and Protection Act ya chaka ya 2011. Amene atithandizire kuunikira lamulo limeneli ndi akatswiri amene achokera ku bungwe la Women Lawyers Association of Malawi. Amene wanda vitumbiko mbizi takulandani program yathu. Tilinso ndi Tonthozo Saukira kuchokeranso ku Women Lawyers Association of Malawi takulandani program yathu. Mmene ndafotokozera kuti lero lino tufuna tuunikire nkhani yokhudza lamulo limeneli limene mwina muchichewa chomvekerako bwino tingane mwina kayendetsedwe ka chuma chimene chasiyidwa Wills, Inheritance, Deceased Estate and Protection Act ya 2011. Poyamba mwina mungotipatsa chithunzithunzi kuti 2011 nyumba ya malamulo ivomereze lamulo limeneli. Mbuyo mwina panali mavuto otani kapena chimene chimachitika ndi chotani kuti dziko la Malawi likhale lamulo ngati limeneli. Zikomo kwambiri. Mbuyomo panali mavuto osiyana-siyana omwe parliament amafuna kupanga address popanga lamulo limeneli. Mbuyomo pamakhala nkhanza zosiyana-siyana zomwe azimayi ndi ana amasiye amakumana nazo. Zambiri zimakhala kulanda katundu wa masiye. Koma tikachionetsetse bwinobwino zifukwa zomwe zimene zimachitikira maona kuti panali kusiyana pakati pa malamulo ndi zikhalidwe zina za ma areas omwe anthu amakhala. So kubwera kwa lamulo limeneli kunali kuti ukhalise chimodzi lamulo limodzi lopanga guide marriages osiyana-siyana kuti pasakhale kusiyana kulikonse kuti awefota anakwatira pa kudzera njira za chikhalidwe zisakhale njira zosiyana ndi anthu ena omwe anakwatira popita mu njira zina mungopita kwa DC ndi zina zotero. So aboma anaona zoti ndi wabwino kuti khale lamulo limodzi lomwe zipanga guide mabanja onse osiyana-siyanawa and pasakhale kusiyana kulikonse kusatengera kuti chikhalidwe chikuti chani. Munthu opeka chitsanzo kuti chimasiyanako kwenikweni ndi chani? I think pamakhala zinthu zosiyana munjira ina kutengera kuti mwina anthu ena ochoka ambiri akumpoto omwe amanena kuti chuma chimadzera kwa mwana wa mamuna. Pamene tikapita kumwera uona kuti chuma chikupita kwa mwana yemwe ali mwina mwana wa brother wako, mwana wa sister wako. Pamakhala kusiyana kumeneko. So mwana kuti kusiyanitsa kumeneku kumapanga kumalanda anthu ena chuma chawo choyenerera pachifukwa either kuti ndiwo ndi munthu wamkazi olo pachifukwa choti mwina anabadwa outside banja limenelo. Zimachitika ndithu kuti mwina abambo asanakwatire uku anali ndi mwana wina kunja then pena anthu amathano kumusala mwana uti amene olo pena ali mbanja mmene kuti anabereka mwana wina wapeza ina mbanja momwemo anthu amatenga mwayi umenewu kuwasala ana ngati amenewo. So lamulo ili linakhazikitsa ndondomeko zoti ana osewa kusatengera kuti abadwa mu circumstances zotani akhale kuti akutetezedwa pa malamulo athu amalawi. Ndithu. Chabwino. Tibwere no pa nkhani imene ya will. Lamulo lukamba zotani kuti will ndi chani ndipo chimagwira bwanji ntchito chimenechi. Mwina zonsezi pena amati zikhoza kukambidwa bwino ngati pali will. Tiyambe kufotokoza will anthu ayimvetsetse. Yeah. Okay, so tikamati mwina tisanapite kuti will ndi chani tingonena kuti deceased estate the whipper timanena the whipper kuti imatani. So munthu amatha umwalira atasiya will kapena opanda kusiya will. Munthu akasiya will tikanena will ndi kalata chonena kuti ndikazamwalira ndofuna kuti ana anga azatenge izi akazanga azatenge ichi. Tingoti kagawidwe ka chuma. Exactly, kagawidwe ka chuma. Kalata imene ikupereka ndandanda kuti chuma changa chenda chimene ndizasiye ndikamwalira ndofuna kuti chigawidwe chonchi. Chabwino. Nde pamalamulo mu the whipamo anapereka ndondomeko kuti valid will ikhale bwanji. So amanena kuti ikwena kuti ikhale kuti mwalemba musaine pamaso pa ma witness awiri. So ma witness yo akuyenera kuti akhale kuti anafika zaka 18 komanso ali mentally stable. Nde ineyo ndikamapanga kuti ndiulemba will yanga
yoti ineyo ndi galimoto ndi nyumba ndizalemba zonsezo chuma changa chonse ndizalemba ndizasaina kenako napapa titha kusaina will kuti inuyo munafika zaka 18 mbone avitu so anafika zaka 18 ndizasaina komanso inuyo muzasaina avitu so azasaina. Malamulo so amanena kuti amene akukhala mboniyo asakhale kuti ali ndi gawo pa chuma chimene ndikusiya ineyo. So for example ngati ndanena kuti inuyo muzatenga nyumba yanga simungasaine so ngati mboni chifukwa tikuopera kuti pamawa tizanena kuti munandipanga influence kuti ndikusiyireni chuma changachi. So to avoid that timanena kuti mbonizo zisakhale so kuti ayindigawo komanso mwina ndikhoza maona kuchedwa kuti ndi nyumba inditenga munthu sakupita kuti ndingotenjeza moyo wangawo tinene kuti mbonizo zisakhale kuti zindigawo. Chabwino pamene palibe will zimayenda bwanji? Okay, pakakhala kuti palibe will timanena kuti munthu afa intestate. Mukafa ndi will muli testate kumasiya zonse zikhudzana ndi estate. Their intestate mudewipamo analemba ndondomeko kuti pali ma beneficiaries oti akuyena kuti alandire chumacho mu priority. Ndi oyamba kuti alandire chuma cha masiye ndi immediate family yanu. Akati immediate family amanena kuti akazi anu, ana anu ndi omwe amakudalirani kapenanso amuna anu akumwalira si wamuna yekha komanso chuma soti chili ndi wamuna yekha. Tikamba bwinobwino kutsogolo kumwina pamene popo koma ndimangofuna kuti tidziganiziranso kuti ndi mbali zonse amene akhoza kutisiya. Pitiriza. Komanso mutha kukhala kuti muli ndi akazi awiri amapanga account for that. Nde amanena kuti your immediate family kuti asamaphinjike asamapite mu hardship amayena kuti alandire kaye. Kena kuno immediate family kakhala kuti kulibe pali ma beneficiaries ena amene amabwera ukoko ngati ma brothers anu makolo anu ndi amene amalandira afterwards. Koma priority number 1 ndiyoti amene amakhala nanu your immediate family ndi amene akuyena kuti alandire koyamba. Chabwino mphamvu zogawa chonchizi zili kwa ndani ndipo amagawa ndi ndani? Amagawa bwanji? Tifotokozere motere. Munthu akamwalira aliyense samafunika kutengapo gawo logawa olukuchita chilichonse pakatundu paja. Pokapoka akhoti akhale kuti ampasa mphamvu yoti atha kupanga motero. So pamakhala ndondomeko ziwiri zosiyana tafotokoza kale kuti mbali ina ngati munthu uja anagawa kale ndiye kuti akhoti akaona kuti wipi jadi nalipode ndondomeko zonse zoyenera zayenda bwinobwino amapitiriza kugawa amene mwini wake anafunira. Koma ngati munthu yanamwalira opanda kupanga ndondomeko ngati imeneyo my immediate family members akunena aja kuti anthu omwe ali apafupi kwa iye omwe ali either anawo olo akazi olo amuna awo anthu amene aja amakhala ndi mphamvu yopanga pempho ku khoti. Normally samafunika kupitirira anthu folo pa estate koma pakakhala zoti pali ma interest ana amanena kuti at least pakhala anthu awiri omwe akanene kuti ifeyo timafuna kuti no akhoti atipase mphamvu kuti tikhale tipange administer tisesitero tigawe katundu amene. Ku khoti kuja anthu aja amapereka list yokuti munthu uyu amene amamwalira anthu omwe walipa ma beneficiaries omwe anena aja anali ndi ana awa anali ndi akazi awawa. Meta nene amuchoti ngati pali ana ndi akazi ndoti ma brothers and ma aunties else ndoti amene aja timakhangati zoti malamulo amakhange zoti achotsapo chifukwa choti pali awa omwe akwatenga ngati zoti chikhala munthu analipo bwezi atafuna kuti no katundu wake upite kwa mkazi wake ndi ana ake ndi mwina gawo lina kwa makolo ake ngati amathandizira nthawi imeneyo. So akhoti aja kutengera ndi pempho lomwe lapita ku khoti kuja amakaona zikalata zija enda amatha kuwapasa mphamvu ija zoti ndakupasani mphamvu yokuti munthu ogawa katundu uyo.
and kukhoti kuja kamapereka pempho lawo lija pena zimatheka kuti anthu aja palibe kukangana kulikonse amvana kale kuti ife pabanja pathu pano timafuna katundu wang'onoyi atenge gawo lalikulu mwina 50%, amayi 20%, awa mwachonchi. Pempho lija limatha kupita sochoncho kuti ifeyo timaganiza kuti no mugawo kathu ka katundu tigawe mwachonchi. Koma pa malamulobe pali ndondomeko zina zomwe amanena molongosola bwino kuti ngati munthu ali wang'ono atenge kutheka lokulirapo than munthu yemwe ali wamkulu, poona kuti zofuna za mwana zija zitokhala zambiri than zomwe za munthu yemwe ali wachani wamkulu. So akhoti amayang'ana zinthu ngati zimene zija, ngati anthu aja sanakangane amatha kuwapasa pempho lija amene apemphera. Koma ngati pali kusiyana kwina kulikonse, akhoti ndomwe ali ndi mphamvu yogawa katundu ija popanga consider ma needs anthu omwe abwera kuzapempha khoti kuja. Munafotokoza kuti amathaso kuwunikira ngati anayi akazi awiri. Mwina ndibwereseri ngati mwina mkazi wachibwenzi, mwinanso ndi ana amene abadwa mwina banja sili mavomereza kuti bambo ali ndi chichewa cha masiku ano side chikete. Zimayenda bwanji tukambano kwambiri tikhazike pa chuma choti munthu sanalembe wiro. I think mu situation ngati imeneyo pamakhala kusiyana pakati pa pempho lawo la iwo mwali mzimayi in the situation ndiye mwali mwana. Pali kusiyana kotere ngati linali banja lovomerezeka kuti anali mkazi wachiwiri okhazikika oti banja lololedwa pa malamulo kuti anapanga ndondomeko zonse, kaya anapanga chinkhoswe, kaya ndondomeko zina zotero zolipanga recognize ngati banja, mzimayiyo atha kutengapo gawo pakatundu wa malemu uja. Bora pakhala umboni kuti ngati inali banja chabwino. Koma ngati linali chibwezi pakali pano malamulo sakumpasa mzimayi uja mphamvu yotengapo gawo pakatundu paja pa ndosakupanga 4 within section ndi manena ija kuti no yemwe ali mkazi kapena anawo. Koma mwana uja ngakhala anali wakuchibwezi ukuku kuti mwina sina recognized ngati banja akadali ndi mphamvu ndipo ali ndi ufulu otengapo gawo pa chuma cha makolo ake aja. So mwanayu athotengapo gawo koma amayi aja zitengera kuti kodi linali banja kapena linali chibwezi. Ndithu. Chabwino. Kungonjezera pamenepo. Chabwino. Munafunsa kuyambirira kuti malamulo anasintha bwanji. So pa nkhani ya ana oti sanabadwe mu banja, malamulo amati mwana oti bambo anu anafa kapena mayi anu afa, no matter kuti ndinu wakuchibwenzi kapena ndinu wakubanja, mwindi ufulu mwindi gawo pa chuma chimenecho. So mwina inuyo ndinu wakuside chick, ineyo ndinu wakubanja, tonsefe pa maso a the courts tonsefe ndife mwana wa malemu. Chabwino. Tibwerere pang'ono kuja kulemba wiro kuja. Kodi umayenera ulemba stage yake iti kapena uli ndi zaka zingati kapena uli ndi chuma chochuluka bwanji? Ndi nthawi zokhuza kulemba wiro? Aliyense oti ali ndi zaka 18 akhoza kulemba. komanso ali mentally stable atha kulemba wiro. And sichitenga kuti ndi chuma chochuluka kapena chochepa. Will mumatha ulembaso kuti anthu ena amathaso ulemba kuti ine ndimakonda amunanga kwambiri ndimangofuna kuti adziwe, komanso ndikufuna kuti vitu azatenge galimotoyi, inuyonso muzatenge nyumbayi. Mumatha ulemba chilichonse pokapoka mukugawa chuma chanucho. Other instances iso kuti mwina ineyo ndi zaka 20 ndalemba will yanga koma kutsogoloko pali ndagula galimoto kapena ndagula nyumba yoti sili mu will. Ndizimatheka kuti zimene zili mu will mu chuma chimenecho chizapita kwa amene ndanena kuti azalandire chumacho, koma chuma chimene ndinapanga after the will malamulo amanena kuti ipita ku immediate family yanga. Ndizimathaso kutheka. Chabwino. Nkutheka kuti mangotipeza kumene mukuona program ya malamulo akuti inji.
lero lino tikambirana nkhani yokudza kagawidwe ka chuma chimene chasiyidwa kuti kodi zimayenda bwanji. Tili ndi akatswiri a zamalamulo Vitumbiko Mbizi komanso Tonthozo Saukira kuchokera ku Women Lawyers Association. Tikabweranso tipitire kuwunikira nkhani imene kuti timve zambiri zomwe anthu amafunsa pa nkhani imene yokudza malamulo amenewa akayendetsedwe ka chuma. Takulandiraninso tupita ndi program ine ya malamulo akutinji. Lero lino tikambirana nkhani yokudza kayendetsedwe ka chuma cha masiye potsatira ndithu lamulo lija la Deceased Estate Wills, Inheritance and Protection Act ya chaka cha 2011. Tili ndi Vitumbiko Mbizi komanso Tonthozo Saukira kuchokera ku Women Lawyers Association. Mwina tipitirebe pa nkhani ya wiru ija. Ukati wayilemba wiru mboni zija zasayinira umapita nayo kuti mukamaliza wiru yanuyo kuti muisunge kapena sindikudziwa kuti no umatani nacho uchisunga wekha kapena umayenera kumpatsa munthu wina kapena azimatani sinanga chidzawerengedwe otamwalira tsopano anthu adzachipeza bwanji. Nde mukalemba wiru mwanomo mumanena kuti ndikazamwalira uyuyu azakhala ndi mphamvu yowerenga wiru timati executor. Then taupasani inuyo mutha kuisunga ku banki kuti akusungireni. Mukazamwalira a executor akapita ku court kukatenga chilolezo kuti wiru ili valid. A court akavomera kuti ili valid, a executor amanena kuti tiubwera kuti tizawerenga wiru. Amene amakhala m'bale wako kapena munthu wamba komanso kuti amayambitsa no process iyo ndi ndani pamene wamwalira kuti chikalata chichibwere no poyera tsopano. Okay. So nthawi zambiri munthu uja akalemba wiru amampasa mnzake okhulupirika kuti achimwene ine zitati zatere wiru ndi iyi. Palibe malo okhazikika kuti utha kukapereka ukuwolo uku. The law imakhabe kuti it's pretty open kuti utha ukasiya kwa komwe kuona zoti iweyo anthuwo atha kutsatira ndondomeko zomwe anenazo anthu omwe kwakhulupirira. So anthu aja akalandira wiru ija amayiwerenga kwa achibale ndena onse kuti italandira wiru pena amakhala maloya amene kuti aloya anasungisa the night ana family aja awerenga wiru ija kuti wiru ikufotoza mwakuti and mu wiru muja muzina zomwe amafotokoza ndi 1 ma executor omwe ali anthu ogawa katundu komanso 2 penanso ngati munthu ali ndi mwana amatha kunena anthu omwe akufuna zoti akhale ngati ma legal guardian kuti athandize gawo lolera ana awo kuti liyende motani ndi zinaso zomwe anthu amatha kuyika mu wiru muja. Ikawerengedwa wiru ija ma executor aja ngati akhoti sanayitsindike kuti wiru iyi ndiyo vomerezeka saufunika kupangapo china chilichonse ngati munthu uja awerenga katundu safunika kuyamba kugawidwa nthawi imene ija yayi. Anthu omwe apangidwa appoint omwe munthu uja anayerekeza kuti azagawe katundu uja amafunika kupita ku court kuti akhoti akavomereze kuti 1 ndondomeko zonse zoti zomwe timafotokoza apaja kuti panali mboni ziwiri zomwe zinasayina zinatsatidwa komanso gawo lina ndilo kuti kodi anthuwa apereka msonkho oyenerera kuboma chifukwa gawo linanso omwenso limafunika kuyenda pamene paja pomwe katundu asanagawidwe ndi msonkho kuboma pa chuma cha masiye katundu uja asanayambe kutani kugawidwa. So omwe amapita ndi wiru ku court ndi awa omwe munthu anayerekeza kuti no azakhala kugawa katundu and akhoti aja akalivomera katundu uja ndi pamene amapitisa kugawa munjira yomwe mwini wake kuja anafunira. Court limeneli ndi liti? Okay. So court limeneli ndi high court la omwe ili ku civil registry. So kumeneko ndi komwe apanga dongosolo lonse omwe timati probate and grant of letters of administration. Tikamati probate ndikuvomereza kuti wiru ndiyo vomerezeka pa malamulo. Ma letters of administration ndi aja omwe timanya zoti anthu anapita asanasiye wiru. Then tikamapasa mphamvu zoti apange agawe katundu uja timakhala tiwapasa ma letters of administration. Mukamati wiru kuti vomerezeka kuti ndiyo vomerezeka imatokhalapo wiru yosavomerezeka? Inde zimachitika ndithu wiru kupita ku court kuja andakhoti kuona zoti koma munthu yo analemba zifuniro zake inde koma mwina mboni asayina ndi mmodzi malamulo akuti asayina anthu awiri olo mwina munthu yo analemba zifuniro zake inde koma palibe mboni ina iliyonse
yomwe inayikidwapo olana alemba inde koma sanasayinile. So pamatokhala ma technical issues ngati amene omwe nakhota mfuna aone kuti nokodi